tutorial obat batuk ya. Kita sediakan kencur segini, ini terlalu gede, segede gini aja separohnya. Kalau buat anak kecil 2 tahun ke atas, separohnya aja. Dikupas ya, udah dikupas. Kita siapkan parut, ini bekasnya ya, yang tadi, yang kemarin lah, udah dicuci, terus diparut. Segini aja, ini hasil di rendos atau enggak diparut. Kasih madu apa aja, kalau aku biasa madu samil buat anak. Pastikan tangan ibu bersih, terus dikocek. Minum dulu, dia senang guys. Bismillahirrahmanirrahim. Kasih minum. Senyum ke sana.